Ka fakatapu fakaafe atu mei muʻa ni, ka tā muʻa ke fai pē haʻatau tokoni. Ko e tohi ʻEkisoto vahe 16. Taha e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻilongaʻi ai e makeheʻanga Kalisitiane ʻa kitautolu ʻi he maama ko eni, ko e kakai kitautolu ʻoku tau fononga pilikimi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau nofoʻanga tautolu heni, tau ʻilo pē tautolu ko e fanga kiʻi nofoʻanga ʻoku maʻu, fanga kiʻi nofoʻanga fakataimi pē. ʻOku mole ngofua e meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu he maama ko eni. Ko siʻetau ngaahi feinga ʻoku fai, e ngaahi feinga ke maʻu ha paʻanga, ngaahi meʻa pehē, tau ʻilo pē tautolu ʻoku ʻikai ke maʻu ʻetau ngaahi feinga ko ia. Pea moʻoni pē talanoa e tohi Koheleti, tau toki situʻa mai mei ai ʻetau lau lēsoni fakaʻaho. ʻIkai ke tau haʻu tautolu mo ha meʻa. Pea ʻikai ke tau ʻalu tautolu mo ha meʻa. Ko e kau pilikimi kitautolu. Tau fononga pilikimi pē kitautolu, tokonaki pē ʻe he ʻOtua ʻetau ngaahi meʻa ʻi heʻetau fononga pilikimi ʻoku fai. Ko e fehuʻi kiate kitautolu pe ʻoku anga fēfē leva ʻetau ʻilo ʻoku tataki kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi he fuʻu toafa tangi ko eni mo mamahi, ʻoku ui ko māmani, ʻa eni ʻoku tau fononga pilikimi ai. ʻOku anga fēfē ʻetau ʻilo? He ʻaho kotoa pē, ko e ʻOtua ia ʻoku ne fai hotau tauhi. Pea ʻoku fakahinohino leva he tohi ʻEkisoto vahe 16 ʻa e ngaahi ʻuhinga ko ē ke tau ʻilo. Ko e ʻuluaki ia pē eni, ko Sihova ʻoku ne tataki kitautolu ʻi he toafa. He ko ia ʻoku ne tokonaki meʻakai maʻatautolu. Tau lau fakataha veesi 1 ki he 15. Pea nau hiki mei ʻElimi, pea nau aʻu ʻa e fakataha kātoa ʻo haʻa ʻIsileli ki he toafa ʻo Sini, ʻa ia ʻoku ʻi he vahaʻa ʻo ʻElimi mo Sainai, ʻi hono 15 ʻo e ʻaho, ʻi hono ua ʻo e māhina, ʻi heʻenau ʻalu atu mei ʻIsipite. Pea naʻe lāunga e fakataha kotoa ʻo haʻa ʻIsileli kia Mōsese mo ʻĒlone ʻi he toafa, pea pehē kiate kinaua ʻe haʻa ʻIsileli, Taumaiā naʻa mau mate ʻi he nima ʻo Sihova ʻi ʻIsipite, lolotonga naʻa mau feangai mo e ngaahi kulo kakano mo kai mā ʻo mākona. He kuo mou ʻomi kimautolu ki he toafa ni ke tāmateʻi e fuʻu fakataha ni ʻi he honge. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Ko eni te u fakaʻuha mā maʻamoutolu mei langi. Pea ʻalu atu e kakai ʻo tufi ʻi he ʻaho ʻa e meʻa ʻo e ʻaho ko ia, koeʻuhi ke u sivi kinautolu pe te nau fou ʻi heʻeku lao pe ʻikai. Pea ka hoko mai hono ono ʻo e ʻaho, te nau teuteu ʻa ia te nau haʻu mo kinautolu, pea ʻe liunga ua ia ʻi he meʻa ʻoku nau tufi ʻi he ngaahi ʻaho kehe. Pea lea ʻa Mōsese mo ʻĒlone ki haʻa ʻIsileli kātoa, Ke mou ʻilo efiafi kuo ʻomi kimoutolu ʻe Sihova mei ʻIsipite. Pea te mou mamata pongipongi ki he langilangi ʻo Sihova, heʻene ongoʻi hoʻomou lāunga kiate ia. He ko e hā kimaua, hoʻomou lāunga kiate kimaua? Pea lea ʻa Mōsese, Ko e foaki ʻe Sihova kiate kimoutolu he efiafi ha kakano ke kai, mo e mā ʻapongipongi ke mou mākona, ko ʻene fanongo ki hoʻomou lāunga, ʻa ia ʻoku mou fai kiate ia. Pea ko e hā kimaua? ʻOku ʻikai ko kimaua ʻoku mou lāunga ki ai, ka ko Sihova. Pea lea ʻa Mōsese kia ʻĒlone, pehē, Tala ki he fakataha kotoa ʻo haʻa ʻIsileli ke nau ʻunuʻunu mai ki he ʻao ʻo Sihova, he kuo ne ʻafioʻi ʻenau lāunga. Pea lea ʻa ʻĒlone ki he fakataha kotoa ʻo haʻa ʻIsileli, naʻa nau hanga ki he toafa. ʻIloange naʻe hā e sikaina ʻo Sihova ʻi he ʻao. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Kuo u ongoʻi ʻa e lāunga ʻa haʻa ʻIsileli. Lea kiate kinautolu ʻo pehē, Efiafi hifo te mou kai kakano, pea pongipongi hake te mou mākona ʻi he mā. Pea te mou ʻilo ko Sihova au ko homou ʻOtua. Pea hoko ʻa e efiafi naʻe ʻalu hake ʻa e kueli ʻo ʻufiʻufi ʻa e ʻapitanga. Pea pongipongi hake naʻe ʻi ai ha ʻuha hahau ʻi he ʻapitanga ʻo takatakai. Pea ʻi he ʻalu hake ʻa e ʻuha hahau, tā ko ena ʻi he toafa ha mokimokiʻi meʻa fuopotopoto, ʻo iiki hangē ko e hahau maka ʻi he funga kelekele. Pea mamata ki ai ʻa haʻa ʻIsileli, naʻa nau fepeheʻaki, Ko e mana ia. He naʻe ʻikai te nau ʻilo pe ko e hā ia. Pea lea ʻa Mōsese kiate kinautolu, Ko ena ia ʻa e mā kuo foaki ʻe Sihova maʻamou kai. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. Pea mahino pē kuo kamata eni ʻenau fononga he toafa pea kuo nau fononga ko ē, ʻa ia ko e māhina hono ua eni ʻenau fononga. Kuo ʻosi eni e māhina ʻe taha ʻenau fononga. Pea mahino pē kiate kitautolu e ngaahi meʻa ko eni mei heni. ʻOku tokonaki ʻe Sihova maʻatautolu he toafa ke tau ʻilo ko Sihova ko hotau ʻOtua. Ko e tau fanga kiʻi tokonaki ʻatautolu ko ē ki he fononga fakangatangata pē. Naʻa nau ō mai pē nautolu mo ʻenau mā mei ʻIsipite. Naʻa nau tokonaki pē, naʻa tau lau he vahe 12, naʻa nau ʻosi hanga ʻo ʻai ʻenau mā, pea nau haʻu mo ia Ka mou sio ka feʻunga pē ʻenau kiʻi tōnaki ʻenautolu kuo lava pē māhina ʻe taha kuo ne ʻosi. Pea ʻoku pehē pē mo ʻetau ngaahi tōnaki ʻatautolu. Ko e paʻanga ko ē ʻoku tau ō ngāue, ʻi pē ko ē ko e ʻuhinga ʻoku pehē ke fakaʻikaiʻi e ngāue, ko e meʻa lelei pē siʻomou ngāue, kae ʻoua te ke fakakaukau te ke maʻu e paʻanga. He ʻoku fakahingoa ʻe Paula ʻi 1 Tīmote vahe 6 e paʻanga, ko e koto taʻemaʻu na. ʻIkai maʻu ia ʻe ha taha. Ka ne maʻu he kau pisinisi, ka ne maʻu he kau tuʻumālie mo e kau milionea, fuoloa e tuku ʻenau pisinisi, nau pehē mai kuo feʻunga, kuo maʻu ʻe au. Talamai kiate kitautolu, toe Palōvepi kiate kitautolu, ko ʻetau fanga kiʻi tokonaki ʻatautolu ʻoku fai kapakau ia. ʻOku hangē pē ʻoku pehē e sēniti hotau nima. Ko ʻene tō mai pē ʻanai ʻoku fai kapakau ia ʻo puna hanga kiate kitautolu ʻoku puli ia. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku mahino kiate kitautolu kuo pau ke tokonaki ʻe Sihova maʻatautolu he fonongaʻanga ke tau ʻilo ko hotau ʻOtua ia koeʻuhi, taimi kotoa pē ʻoku tau faʻa masiva ai he fonongaʻanga, tau fakakaukau kitautolu ko e angahala, ko e founga lelei taha ia hono tauhi ʻetau moʻui. ʻIkai ko ia? Tau faʻa fakakaukau pē ʻo hangē ʻenau fakakaukau ko eni he veesi 3 tokua, ʻi ʻIsipite, ko ʻIsipite mau kei nofo ko ē mautolu he angahala na. Maʻu pē ʻetautolu e meʻa ke tau kai ai, pea tau mākona ai. Ka kuo fakamoʻui kitautolu ʻe Sihova ke tāmateʻi. ʻA e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau anga ki ai, ʻa e tā mīsini, ʻa e totongi loto, ʻa e ngāue Sāpate, ʻa e ʻi ai ha faingamālie ke tau loi ia ke maʻu ha meʻa te tau fai kākā kitautolu. Ko ʻetau fakakaukau kitautolu ko e angahala, hangē ko ʻenau fakakaukau. Ko e meʻa ko ʻIsipite, ko e founga ko ē ʻa ʻIsipite, ko e founga ko ē ʻa e angahala, ko e meʻa ia tokua naʻe maʻu ai ʻetau moʻui. ʻOku fakaʻamu ʻa Sihova ke tau ʻilo ko ia ʻoku ne tokonaki maʻatautolu he ʻaho kotoa pē ke fai hotau tauhi, ke ʻoua te tau faʻa fakakaukau pehē. ʻOua te tau faʻa fakakaukau ko e founga ko ē ʻo e angahala, ko e founga ia ʻe fai ai hotau tauhi. ʻIkai ngata pē ai, ʻoku tokonaki ʻe Sihova maʻatautolu koeʻuhi he tau faʻa lāunga maʻu pē kitautolu hotau ngaahi faingataʻa. Tau fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa. Hangē ko e fononga ko ē naʻe ʻIsileli, naʻa tau toki sio mai mei ʻElimi naʻa tau sio ki ai he uike kuo ʻosi. Naʻe ʻi ai e ngaahi matavai ʻe 12, pea talamai ko e ngaahi paame ʻo ʻElimi, ko e ngaahi ʻakau faitoʻo ia. Nau siʻi toʻo mai mei he potu ko ia, ʻa ia naʻa nau maʻu ai e vai mo e ngaahi meʻa lelei. Nau fononga ai nautolu he feituʻu ko ē ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa pea nau lāunga kinautolu ki he ʻOtua. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi Kolinitō vahe 10 veesi 10, ke ʻoua te tau lāunga hangē ko kinautolu. Koeʻuhi he naʻa nau mole ʻi he ngāue ʻa e fakaʻauha. Talamai ʻe Nōmipa vahe 16 veesi 41 ki he 49, ko e toko 14,700 naʻe mate he lāunga. Lāunga ʻa ʻIsileli, lāunga ʻa e kakai, pea nau mate ai e toko 10,000 he ʻaho pē taha. Hono fakaʻauha kinautolu ʻe he ʻOtua koeʻuhi ko ʻenau angatuʻu kiate ia. Ko e meʻa lelei ʻaupito e kiʻi meʻa ʻoku faleʻi kitautolu ki ai ʻa Kolose vahe 3, taha ʻetau ngaahi kaveinga lotu ko ē naʻa tau kamata mai ʻaki. Ko e meʻa ʻe tokoni taha kiate kitautolu ke fai ha fakafetaʻi. Ko e meʻa ia ʻatautolu kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke tau lāunga, koeʻuhi ʻoku tau ʻilo ʻoku ʻi hotau lotolotonga pē hotau ʻOtua ʻi he potu ʻo e taʻemaʻu ha meʻa. Ko hono hoko, ʻoku ne tokonaki maʻatautolu he fonongaʻanga, ke tau ʻilo ko ia ʻoku ne tataki kitautolu, he ko ia naʻa ne veteange kitautolu mei he pōpula ki he angahala. Sio ki he veesi 6, ne talamai kiate kitautolu, efiafi, te ne tokonaki e kakano. Manatuʻi ko e lau ʻaho ʻa haʻa Siu kamata efiafi. ʻA ia ko ʻenau breakfast, breakfast kueili, efiafi ko e kamata ia ʻa e ʻaho. Efiafi, te nau kai kakano. Pongipongi, te nau sio ki he langilangi ʻo Sihova, he te ne tokonaki mā maʻanautolu. Ka ko ʻene fakaʻamu ke tau kai he ʻaho kotoa pē, ʻa e kakano efiafi, mo e mā pongipongi ʻo hangē ko e lau ko ē veesi 13. Ke tau manatuʻi ʻa Sihova ko hotau ʻOtua ia. ʻOku ʻikai ko hotau ivi, ʻoku ʻikai ko ʻetau ngāue. Te pea ʻo faingataʻa pē kiate kitautolu koeʻuhi foki he ko e konga lahi ʻo hotau ʻaho, ko e ngāue ʻetau paʻanga, ko e fakakaukau pe maʻu mei fē ʻa e meʻa ko ē ke tau kai. Houa ʻe 8 he ʻaho, hono feingaʻi e meʻa ke tau kai. Pea ʻoku faʻa ngalo ʻiate kitautolu, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻomai e ivi, ko ia ʻoku ne ʻomai e poto, ko ia ʻoku ne ʻomai e sino moʻui lelei, ke fai ʻaki ʻetau ngāue. Ka ko ia ʻoku ne tokonaki maʻatautolu, he koeʻuhi ʻoku ne veteange kitautolu mei he pōpula, ke tau ʻiloʻi moʻoni ia. Te ne fafanga kitautolu he efiafi, fafanga kitautolu he pongipongi. Ko hono, ko e tokonaki meʻakai ʻa Sihova, ʻoku ui ko e mana. Ko e foʻi lea faka-Hepelū e mana, manhu. Ko hono ʻuhinga, ko e hā e meʻa. Naʻe ʻikai ke nau ʻilo nautolu pe ko e hā e meʻa. Ko e hā e meʻa. ʻOku ui ia ko e hā e meʻa, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua maʻa ʻetau tokoni. Tau kai pē tautolu e meʻakai ʻaho kotoa pē, ko e meʻa foaki ʻa e ʻOtua, tau falala ʻoku ngāue e meʻakai ʻoku tau kai ki hotau sino ke fai ai hono fakatolonga kitautolu. Ka ko e ʻomi ʻe he ʻOtua e meʻakai mo e meʻa foaki ʻaho kotoa pē maʻatautolu, ke siviʻi kitautolu, veesi 4. Ko hotau sivi ia pe te tau tauhi koā ki heʻene folofola pe ʻikai. Mai Paula ʻia 1 Tīmote vahe 4 veesi 3, ko e tokāteline fakatēvolo ia ʻoku fekau ke fakaʻehiʻehi mei he faʻahinga meʻakai. Pea ʻoku ou tui ʻoku kau ai pē mo e ʻaukai. ʻOku ou fakalea maʻu pē ki he ʻaukai, ko e meʻa lelei e ʻaukai. Ka ʻoku ou ongoʻi ʻoku hanga ʻe he kakai ia ʻo fai ʻaukai, ʻo hangē ia ko honau tefitoʻi fili lahi ʻo e meʻakai. Kae ʻikai ko e angahala. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fakalea ki he ʻaukai, koeʻuhi ʻoku ou fakaʻamu, ka kimoutolu, ʻoku sai ange ke ke ʻalu, ʻai ha foʻi ʻaho ʻe ua taha, te ke ʻalu ai ʻo ʻikai te ke toe lea loi. Pe te ke ʻalu ai ʻikai te ke toe kapekape. Ko e hā e ngaahi angahala ʻoku moʻua ngofua ki hoʻo moʻui, ʻoku tonu ke ke ʻau angahala kae tuku e ʻaukai. He koeʻuhi, talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ʻia 1 Kolinitō vahe 8 veesi 8, ʻoku ʻikai ko e meʻakai ʻoku ne fakaongoongolelei kitautolu ki he ʻOtua. Pe ko e pē ʻoku tau kai ha meʻa pea tau lelei ange, pe ko e tau ʻaukai pea tau kovi ange. ʻOku ʻikai ko e meʻakai ʻoku ne hanga ʻo makatuʻunga ʻetau ofi pe mamaʻo mei he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku tau kai mo inu, talamai ʻe Paula ʻoku puleʻi ia heʻetau ʻofa ki hotau ngaahi kāinga ʻi he lotu. He ʻikai ke tau kai ha meʻa pe tau inu ha meʻa te ne fakatūkia siʻotau ngaahi tokoua ko ē naʻe pekia ki ai ʻa Kalaisi. Ko hono ʻuhinga ia kāinga, mahuʻinga ai ke tau fakamamaʻo mei he uaine mo e pia. Neongo ko e palopalema e Tohi Tapu e ʻū meʻa ko ia, ka ʻoku talamai ko e palopalema e ngaahi siasi ko ē ʻoku fakaʻatā ai e inu uaine mo e pia, ko e ō mai e kau faifekau ē mo e uaine mo e pia he taimi ʻoku fai ʻenau ngaahi ngāue fakalotu, ʻenau ngaahi kātoanga fakalotu, pea ʻoku hoko ia ko e palopalema. Te tautolu tau fakaʻehiʻehi mei ai koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau loto ke hoko e meʻa ʻoku tau kai pe inu ko ha meʻa ke fakatūkia ki ha taha. Ka ʻoku tau maʻu e meʻa kotoa pē ʻoku tokonaki ʻe he ʻOtua he ʻaho kotoa pē. 1 Tīmote vahe 4 veesi 4 mo e 5. ʻIlonga ha meʻa kuo ngaohi ʻe he ʻOtua, ʻoku lelei ia. ʻOku lelei ia. ʻOku moʻoni pē ʻoku talamai he kau neesi ko ē ʻoku nau faʻa masivi hotau suka mo e meʻa, ke kiʻi fakasiʻisiʻi e kai suka mo e kai ngako mo e ngaahi meʻa kotoa pē. Ka ʻoku tonu ke tau maʻu pē ngaahi meʻa kotoa pē mo e fakafetaʻi. Mo kole ki he ʻOtua ke ngāue mo ʻai hono hifo e fakamoʻui. Koeʻuhi ʻoku talamai ʻe Paula, kuo hoko e meʻa kotoa pē ʻoku tau kai, ʻi heʻetau lotu fakafetaʻi ko ē ki he ʻOtua, kuo hoko ia ko e meʻa māʻoniʻoni. Ko ia ko ʻetau hanga fakamālōʻia ʻa e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. ʻOku ne tokonaki maʻatautolu. Ko e meʻa ʻoku tau ʻilo ai, ko hotau ʻOtua ʻoku ne tataki kitautolu ʻi he toafa, he ko ia ʻoku ne tokonaki e meʻakai maʻatautolu he ʻaho kotoa pē. Ko hono ua, ko Sihova ʻoku ne tataki kitautolu ʻi he toafa, he ko ʻene folofola ʻoku fai ʻaki hotau tauhi, veesi 16 ki he 30, tau lau fakataha. Ko eni ʻa e meʻa kuo tuʻutuʻuni ʻe Sihova, ke tufi mei ai takitaha ʻo fakatatau mo ʻene kai. Ko e oma ki he tokotaha, ʻo fakatatau ki he lau ʻa homou kakai, ke takitaha tufi maʻanautolu ʻoku ʻi he tēniti. Pea naʻe fai pehē ʻa haʻa ʻIsileli ʻo nau tufi, lahi ʻa e niʻihi, siʻi ʻa e niʻihi. Pea nau fua oma, pea naʻe ʻikai hulu atu ʻa haʻa tufi lahi, pea ʻikai fusimoʻomo ʻa haʻa tufi siʻi. Kuo nau tufi takitaha feʻunga mo ʻene kai. Pea lea ʻa Mōsese kiate kinautolu, ʻE ʻikai fakatoe ʻe ha taha ha meʻa ki he ʻapongipongi. Pea naʻe ʻikai te nau tokanga kia Mōsese. Pea naʻe fakatoe ʻe he niʻihi ha meʻa ki he ʻapongipongi. Pea naʻe uangahia ia pea namuaʻi. Pea naʻe ʻita ʻa Mōsese kiate kinautolu. Pea naʻa nau tufi ia he pongipongi kotoa pē, ʻo takitaha ke feʻunga mo ʻene kai. Pea ʻi he māfana ʻa e laʻā naʻe ʻauhia. Pea ʻiloange ʻi hono ono ʻo e ʻaho, ko e mā naʻa nau tufi naʻe liungaua, ko e taki oma ʻe ua ki he tokotaha. Pea naʻe haʻu ʻa e houʻeiki kotoa ʻo e kakai ʻo nau fakahā kia Mōsese. Pea ne pehē kiate kinautolu, Ko eni ʻa ia naʻe folofola ki ai ʻa Sihova, Ko e ʻapongipongi ko e mālōlō, ko e Sāpate tapu kia Sihova. ʻIlonga ha meʻa ke taʻo, pea taʻo. ʻIlonga ha meʻa ke haka, pea haka. Pea ʻilonga ha meʻa ʻoku toe, tuku ke tauhi maʻamoutolu ki he ʻapongipongi. Naʻa nau tuku ia ki he ʻapongipongi, hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa Mōsese, pea naʻe ʻikai namuaʻa, pea naʻe ʻikai ha ʻuanga ʻi ai. Pea pehē ʻe Mōsese, Mou kai ia he ʻaho ni, he ko e ʻaho ni ko e Sāpate ʻa Sihova. Ko e ʻaho ni he ʻikai te mou ʻilo ia ʻi he vao. Ko e ʻaho ʻe ono te mou tufi ia, ka ʻi hono ʻaho fitu ʻa ia ko e Sāpate, ʻe ʻikai ʻi ai. Pea ko eni ʻaho Sāpate, naʻe ʻalu ki tuaʻā ha niʻihi ʻo e kakai ke tufi, ka naʻe ʻikai te nau ʻilo ai. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, ʻE tuku ʻafē hoʻomou taʻefie tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni mo ʻeku ngaahi lao? Vakai, ʻoku ʻoatu ʻe Sihova kiate kimoutolu ʻa e Sāpate, ko ia ʻoku ne foaki ia kiate kimoutolu ʻi hono ʻaho ono ʻa e mā ʻo e ʻaho ʻe ua. Mou takitaha nofo ʻi hono tangutuʻanga, ʻoua ʻe ʻalu ki tuʻa ha taha mei hono feituʻu he ʻaho Sāpate. Ko ia naʻe nofo ai ʻa e kakai he ʻaho Sāpate. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Tau pehē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e kamata eni, folofola kamata eni hono tauhi ʻo e Sāpate. Kamata ʻi he toafa, ko e ke fai ha tauhi Sāpate ʻi ʻIsipite, ko e feituʻu ia ʻo e pōpula, ko e tauhi ʻo e Sāpate, ko e meʻa ʻoku fai ʻe he kakai kuo fakatauʻatāina ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku talamai ʻe he konga ko eni kiate kitautolu, neongo hono tauhi kitautolu ʻe Sihova, ko ʻene folofola ʻoku fai ʻaki hotau tauhi. Koeʻuhi ke feʻunga e meʻa kotoa pē ʻoku ne tokonaki. He ʻoku ne ʻomai e meʻa ke feʻunga ke fakamākona kitautolu heʻetau ngaahi fiemaʻu. Sio veesi 17, neongo naʻe tufi lahi e niʻihi, pea tufi siʻi e niʻihi. Ka talamai he veesi 18, naʻe ʻikai ke hulu atu e kau tufi lahi, pea ʻikai ke fusimoʻomo e kau tufi siʻi. Ko e ʻoma ʻe taha kotoa pē. Ko e ʻuhinga e ʻoma ʻe taha, ko e kilo ia ʻe ua. Fakafuofua ko e meʻa lahi ʻaupito, meʻakai lahi ʻaupito. Kilo ʻe ua e tokotaha. ʻA ia ko e Sāpate naʻe kilo ʻe fā e tokotaha. Naʻa nau tānaki ke kai e tokotaha. Hanga ʻe Paula ʻo ʻomai e foʻi akonaki ko ia ʻo ʻai ki he anga e fai ʻetau foaki. Tau foaki ko ē ki he kau masiva e lotu. Tau foaki ʻo fakatatau ki he meʻa ko ē ʻoku tau maʻu, koeʻuhi ke ʻi ai ʻa e lao e fakafeʻunga. Ko e lao e fakafeʻunga fai ʻaki e fakakaukau ko eni. Koeʻuhi ke tau tokoni ʻa tautolu ʻaki mei heʻetau meʻa hulu ke tokoni ki he masivaʻanga hotau kaungālotu. ʻI ai e taimi te nau hulu kinautolu, pea nau tokoni mai kinautolu ki hotau masivaʻanga, koeʻuhi ke ʻoua ʻe lahi ha taha, ʻoua ʻe siʻisiʻi ha taha. Kae fakafeʻunga e meʻa kotoa pē ke fakaai hotau ngaahi masivaʻanga. Hono ua, fakamanatu mai pē kiate kitautolu ʻoku fai ʻaki ʻe he ʻOtua ʻene folofola hotau tauhi, koeʻuhi ke tau falala ko e ʻOtua te ne tokonaki meʻakai he ʻaho kotoa pē ʻo fakatatau ki heʻetau fiemaʻu. Sio ki he veesi 19. Talamai te tau kai pē meʻa he ʻaho ni, ke ʻosi pē he ʻaho ni. He ʻikai ke toe fakatoe ha meʻa ki he ʻapongipongi. Talamai he veesi 21 kiate kitautolu, naʻa nau tufi he pongipongi kotoa pē ʻa e meʻa ʻo takitaha feʻunga mo ʻene kai. Sio ko e meʻa ʻoku puke hotau kakai he ngaahi mahaki fakamate ko eni. ʻOku ʻikai ke nau ō ʻo kai pea toe faʻo tangai mai meʻakai. ʻIkai ke u fakaanga ʻeku sio ki he, ko e hā e kātoanga naʻe fai ko ē naʻe siʻi hanga he kau leʻo ai ʻo toʻo e meʻa mei he fefine pea hanga. ʻIkai ke, ko e ʻuhinga, ko e kakai fefine, ʻoku nau lahi ʻenau fai e meʻa ko ē, ko e pē mātuʻa tangata ko ē fai sio ʻoku nau faʻo tangai ngaahi meʻa. Ka ʻoku mahino ai kiate kitautolu ʻetau taʻefalala ki he ʻOtua ko eni ʻoku talamai te ne tokonaki e meʻa feʻunga he pongipongi kotoa pē ke fai ʻaki hotau fafanga. Tautolu faʻo tangai e meʻa ʻo tuku he ʻaisi ʻo ʻosi hono ʻaonga ʻona mei ai, pea toki toʻo mai ʻo tau kai, tautolu tau maʻu e ngaahi mahaki kehekehe. Ka ʻoku finangalo e ʻOtua ia ke tau falala kiate ia, ko e pongipongi kotoa pē, mo e ʻaho kotoa pē, te ne ʻomai e meʻa feʻunga. Ko e Sāpate, talamai ʻe tuku ai ʻetau kumi meʻakai. Koeʻuhi te tau kai e tokonaki ʻa Sihova he ʻaho ʻe ono. ʻAho hono ono ʻoku liu ngaua, sio ki he veesi 22. Ko e fakamanatu kiate kitautolu. ʻA ia ko e mālōlō faka-Sāpate, ko e fakamanatu ia kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko ʻetau kumi meʻakai ʻoku tuʻunga ai e maʻu ʻetau meʻakai. Mou sio ki he naʻe ʻi ai pē kakai naʻa nau ō atu nautolu ʻo kumi e meʻa he ʻaho ko ia. Naʻe ʻikai ke maʻu ha meʻa he kumi meʻakai ʻa Sāpate. Ko ia he ʻoku ʻikai ko ʻete kumi ʻoku maʻu ai e meʻakai, ʻoku ʻikai ko ʻete feinga, ʻoku ʻikai ko ʻete ngāue, ka ko e ʻOtua ʻoku ne tokonaki, ʻoku ne foaki he ʻaho ʻe ono, pea aʻu ki he ʻaho hono ono, ʻoku ne ʻomai ai ʻa e meʻakai ʻo e ʻaho ʻe ua, ʻa e meʻakai ʻo e ʻapongipongi. Koeʻuhi ke tau mālōlō he ʻaho Sāpate. Ko e tui ko e meʻa lelei ʻoku pehē hono fakamanatu kiate kitautolu. Mahino kiate kitautolu ko e fuʻu fonua ko eni, ko e fuʻu fonua ʻoku ngāue e kakai ʻo aʻu ki he Sāpate. Pea ʻoku kehe honau ʻOtua ʻanautolu mei hotau ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa pē ʻoku ou faʻa uki kimoutolu ki ai ke manatuʻi. ʻOku fiemaʻu ke makehe ʻetau moʻui. ʻA tautolu ko eni ʻoku tau tauhi ki he ʻOtua. Feinga ke tokonaki e ngaahi meʻa ko ē ke tau kai Sāpate he ʻaho Tokonaki. ʻOua te ke toe lele holo ki falekoloa mo e meʻa ke ʻalu ʻo kumi meʻakai he ʻaho Sāpate. Koeʻuhi ko e meʻa pē ko ē ʻoku ke maʻu ko ē ho ʻapi he ʻaho Sāpate, kai pē ia pea ke falala ki he ʻOtua. He ʻoku talamai, ʻoku sai ange ke kai pē ha konga mā kiki melino he ʻumu ko ē, ʻumu lū kae kē. He anga pē ʻOtua ia ʻo fakaai ʻetau ngaahi fiemaʻu, He kiʻi meʻa pē ko ē ʻoku ne ʻomai maʻatautolu. Pea ko hono fā, ʻoku fai ʻaki e folofola hotau ʻOtua hotau tauhi. He ʻoku ʻikai ke tau moʻui ʻi he mā pē. Meʻa ʻoku fakamanatu kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ko e mā pē, manatuʻi ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tauhi ʻaki kinautolu. ʻI heʻene talaange kia nautolu, kai pē meʻakai he ʻaho ni ke ʻosi ʻoua ʻe tuku ki ʻapongipongi. Koeʻuhi ke nau talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e folofola ko ia, ko ia ʻoku ne fakatolonga e mā. Koeʻuhi ke nau talangataʻa ki he folofola ko ia, ʻa kinautolu ʻi he pongipongi ʻe taha kuo kovi e meʻakai. Sio? Koeʻuhi ko e fakamanatu ʻe Sihova kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ko e mā pē ʻoku tau moʻui ai, ka ko e ngaahi folofola ʻa hotau ʻOtua. Naʻe ʻoatu pē niʻihi ia ke fai hono tufi ʻa Sāpate, ka ʻoku ʻikai pē ke maʻu. Ko tautolu, neongo ʻikai ke maʻu ʻetau tufi, ka ʻoku hangē pē kia tautolu ē, ʻoku sai pē ke tau toutou ō pē ʻo fai e tufi ʻa Sāpate, tau fakakaukau tokua ʻe maʻu pē meʻa ia ai. Ka ʻoku totonu ke fakamahino kiate kitautolu heni ʻe he ʻOtua, ʻe ʻikai maʻu ia he Sāpate. He koeʻuhi ko e ʻOtua ko ē ʻoku ne tokonaki ʻetau ngaahi meʻa. Ko e fakaʻosi leva. Ko Sihova ʻoku ne tataki kitautolu ʻi he toafa, pea ʻoku taau ke fakamanatua ia hotau ngaahi toʻutangata, veesi 31 ki he 36, tau lau fakataha. Pea naʻe fakahingoa ʻe he fale ʻo ʻIsileli ko e mana. Pea naʻe hangē ia ko e tengaʻi kolianita ʻo hinehina. Pea ko hono ifo naʻe hangē ko e pisikete natu honi. Pea naʻe pehē ʻe Mōsese, ko eni e meʻa kuo tuʻutuʻuni ʻe Sihova, fakafonu ha oma mei ai ke tauhi ki homou ngaahi toʻutangata. Koeʻuhi ke nau mamata ki he meʻa ʻa ia ʻoku ou fafanga ʻaki kimoutolu he toafa, ʻi heʻeku ʻomi kimoutolu mei ʻIsipite. Pea lea ʻa Mōsese kia ʻĒlone, toʻo ha angameʻa ʻe taha, ʻo ʻai ki ai ha oma kātoa ʻo e mana, ʻo tuku ʻi he ʻao ʻo Sihova ke tauhi ki homou ngaahi toʻutangata. Hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova kia Mōsese, ko ia naʻe tuku ia ʻe ʻĒlone ʻi he ʻao ʻo e fakamoʻoniʻanga ke tauhi. Pea naʻe kai mana ʻe haʻa ʻIsileli ʻi he taʻu ʻe 40, kae ʻoua ke nau aʻu ki he fonua nofoʻanga. Pea naʻa nau kai mana ʻo aʻu ke nau lava ki he tafa fonua ʻo Kēnani. Pea ko eni ko e oma, ko e vahe 10 ʻo e efa, folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e efa, mahino pē ko e kilokalami ia ʻe 22. Ko e oma ʻe taha, ko e meʻa naʻa nau kai ko ē he ʻaho kotoa pē, ko e kilokalami ia ʻe 2.2. Kae kehe, ʻoku fakahā mai kiate kitautolu heni, ʻoku taau ke fakamanatua kiate kitautolu mo e ngaahi toʻutangata mo ʻetau fānau, ko e ʻOtua ko ia ʻoku ne tauhi kitautolu. Fakakaukau ki hono toʻo e mā mana ko ē ʻo faʻo he kiʻi ʻaiʻanga meʻa ʻo tuku he puha e fuakava. Manatuʻi ko e tuʻutuʻuni ʻo e meʻa ē ka tuku ki he ʻaho ʻapongipongi ʻe kovi. Ka naʻe tolonga pē kiʻi poulu ia ko ia ʻi he taʻu ʻe 40. Koeʻuhi ke ne fakamanatu ki haʻa ʻIsileli, ko e ʻaho kotoa pē ʻoku tokonaki he ʻOtua ʻa e meʻatokoni ke tau kai, ko e mana fakaofo ia ʻa e ʻOtua. Ko e mana ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai kiate kitautolu. ʻOku mou sio ki he talanoa ʻo e meʻakai, ʻo e anga ko ē ʻo e mana. Talamai ko e meʻa naʻe hangē ha pisikete naʻe natu ʻaki e honi. Taʻo mā e ʻOtua he ʻaho kotoa pē ke tau kai. Pea ʻoku tokanga e ʻOtua ke ifo e meʻakai ʻoku ne ngaohi maʻatautolu. Pea ko tautolu ko ʻetau ngaahi meʻakai ʻi ʻapi, totonu ke ke ʻai ke ifo e meʻakai, pea ke kole ki he ʻEiki, ʻai muʻa ke ifoʻia e kakai ko eni ʻoku nau kai e meʻakai, nau kai e meʻakai kuo ngaohi. Koeʻuhi ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku tokanga ke ifo e meʻakai. Ne ngaohi ʻene meʻakai ko ē naʻe fafanga ʻaki e kakai taʻu ʻe 40 he toafa ke ifo ʻa e meʻakai ʻoku nau kai. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku sio ki hono tuʻutuʻuni ko ē ke fakamanatu he ngaahi toʻutangata ʻene fafanga kinautolu he toafa. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻetau lotu fakafāmili. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga hono akoʻi ʻetau fānau ke nau manatuʻi ʻa Sihova. Teutalōnome vahe 4 veesi 9 mo e 10, ko e fakamanatu pē ʻe Mōsese ki haʻa ʻIsileli ʻa e ʻaho ko ē naʻa nau tuʻu ai ko ē ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻi Sainai. Ko e ʻaho foki ko ia ko e ʻaho ia ʻo e siasi. Ko e ʻaho ia ʻe fakataha mai ko ē e kakai ke nau fetaulaki mo e ʻOtua ʻi heʻene folofola. Pea talaange leva ʻe Mōsese kia nautolu, manatuʻi e ʻaho ko ia, manatuʻi e ʻaho ko ia ʻi hoʻo moʻui kātoa. ʻE ngaahi meʻa naʻa ke mamata ki ai ho mata, telia naʻa mahuʻi mei ho loto, ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo hoʻo moʻui, ka ke ako ʻaki ia ki ho ngaahi foha, pea ki he fānau ʻo ho ngaahi foha. ʻA ia, ko hotau fatongia ke akoʻi ʻetau fānau. Akoʻi ʻetau fānau, mo e fānau ʻetau fānau, ʻa e ngaahi meʻa ko ē kuo fai ʻe he ʻEiki maʻatautolu. Veesi 10, ʻa e ʻaho ko ē naʻa ke tuʻu ai he ʻao ʻo Sihova ko ho ʻOtua ʻi Hōlepi, naʻe folofola ʻa Sihova kiate au, ke ke fakakātoa e kakai ke nau fakataha kiate au, pea te u fakaongo atu ʻeku ngaahi lea kiate kinautolu koeʻuhi ke nau ʻilo, ke manavahē kiate au ʻi he ʻaho kotoa pē te nau moʻui ai ʻi māmani, pea ke nau akoʻi ʻenau fānau. Kāinga, ko tautolu tonu tau ko ʻetau fānau. Fakamanatu ki hoʻo fānau ko ē ngāue ke ʻai honau vahehongofulu. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau mamahiʻi ko ē ʻi he Tohi Tapu hotau siasi. Ko tautolu tonu ke tau fakamanatu kiate kinautolu. Fakamanatu kiate kinautolu ke lau ʻenau folofola he ʻaho kotoa pē. Ako hanau veesi lauloto ko eni ʻoku teu ʻetau fakamē, ko e ʻamanaki pē ke te ke toe haʻu mo e telefoni ʻo lau mei muʻa ni. Te ke haʻu ke ako haʻo potu folofola ʻo maʻuloto. ʻO hangē ko e meʻa naʻe fakamatala he setuata lahi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga pē ia ke tau Saame 119, kapau ʻoku ʻikai ke maʻu koe haʻo konga ai, ke lauloto pē koe ha foʻi Saame. Pe te ke lauloto haʻo ʻū veesi. Ke ke haʻu ʻo lau ia. Ko e meʻa mahuʻinga ia ke tau hanga ʻo akoʻi ki heʻetau fānau e meʻa. Ko e taau ke tau hanga ʻo fakamanatua. Ko hotau ʻOtua te ne tauhi kitautolu. Kae ʻoua ke tau aʻusia ʻa e fonua ko ē ʻoku ne ʻave, hotau fonua nofoʻanga. Sio veesi 35, talamai naʻa nau kai mana ʻi he taʻu ʻe 40. Taimi ko ē naʻe talaange ko ē ʻe he ʻOtua ko ē kia Mōsese te ne fafanga nautolu. Fakakaukau ʻa Mōsese pe anga fēfē hono fafanga e fuʻu kakai ko e kakai tangata toko 600,000. Ko e meʻa ni, ko Nōmipa vahe 11, ʻeni veesi 21 mo e 2. Meʻa ni ʻe tāmateʻi e fanga manu, nau fanga manu kotoa pē, meʻa ni ʻe tānaki mai e fanga ika kotoa pē ʻo e tahi. Tau pehē maʻu pē. Tau sio maʻu pē tautolu ki he meʻa ko ē ʻoku tau maʻu. Kae ke tau sio kitautolu ki he ʻOtua, talamai ʻi he folofola ange ʻOtua kia Mōsese. ʻOku ʻikai ke fakanounou hoku nima ʻaʻaku ke u tokonaki ha meʻa maʻamoutolu he ʻaho kotoa pē he taʻu ʻe 40 ʻi he toafa. Kāinga, ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua naʻa ne tauhi hono kakai he potu ʻe taʻemaʻu ha meʻa. ʻI he taʻu ʻe 40, ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻa e lau miliona ko ē naʻa nau fononga mo Mōsese ʻi he toafa. Ko e ʻOtua ʻoku taau ke tau falala ki ai. He ʻaho kotoa pē te ne tokonaki ʻetau meʻakai. Ka kapau ʻe ʻi ai ha ʻaho ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻakai, ko ha ipu vai momoko pē, pea ke inu pē ia ʻo ke falala. ʻE hanga pē ʻOtua ʻo fakaivia ai koe he ipu vai momoko ko ia ke fai e ngaahi ngāue ko ē ʻoku finangalo e ʻOtua ke ke fai ʻi he ʻaho ko ia. Te ne ʻoatu pē ivi feʻunga ʻi he ʻaho kotoa pē. He meʻatokoni ʻoku ne tokonaki. Ke ke fakakakato ʻaki e ngāue lelei kotoa pē, ʻoku ne toka tuʻutuʻuni maʻa koe pea mo au ke fai. Tau lotu ʻo kole ki he ʻOtua ke ʻomai muʻa ke tau mātuʻaki falala ki ai, ko ʻetau ngaahi kaveinga lotu ē. Tau falala ki he tokonaki ʻa Sihova, ke fakalahi ʻetau ʻofa ki ai, tauhi ki heʻene folofola, tau lotu ke ʻoua naʻa ngalo ʻe he ngaahi toʻu tangata ʻa e tokonaki hotau ʻOtua. Tau lotu, tau tali mai ʻetau lotu.